Қазақстанның атамекен кеңесі ұлттық экономикалық палатасы тұңғыш рет Атырау қаласында Стартап Уикенд шарасын өткізеді. 12-ші және 14-ші қазан аралығында Стартап Уикенд. Бұл жаңашыл жобалар мен идеяларға бай қызықты адамдардың басын қосатын жиын. Егер де сен кәсіпкерлікке жаңадан араласып, өз бизнес жобаңды іске асырғың келсе, бұл сен үшін таптырмас мүмкіндік. Тәжірибелі мамандардың көмегімен өзіңе топ жинай аласың және өз іскерлік жобаңды құра аласың. Ең үздік 3 топ дайындаған жобалар қаржы салу үлгісінде жүлделерге ие болады. Мүмкіндікті жіберіп алма. Стартап Уикендке қатысып, арманыңа жет. Бас демеуші NordCaspian Operating Company және Ajib KKO компаниясы. Тіркелу атамекен стартап.кз сайтында. Байланыс телефондары 37 079 01 10.